Learning Malay. Lesson topic, Bathroom Basics. Mangkuk tandas. A toilet. Tempat duduk tandas. A toilet seat. Tisu tandas. Toilet paper. Pemegang tisu tandas. A toilet paper holder. Sinki. A sink. Pipe. A faucet. Pancuran. A shower. Kepala pancuran. A shower head. Tap mandi. A bathtub. Bidet. A bidet. Cermin bilik air. A bathroom mirror. Kabinet bilik air. A bathroom cabinet. Rak bilik air. A bathroom shelf. Rak tuala. A towel rack. Cangkuk tuala. A towel hook. Tirai pancuran. A shower curtain. Alas kaki bilik air. A bath mat. Tuala. A towel. Tuala mandi. A bath towel. Tuala tangan. A hand towel. Kain lap mandi. A washcloth. Jubah mandi. A bathrobe. Sabun. Soap. Sabun tangan. Hand soap. Bekas pam sabun. A soap dispenser. Bekas sabun. A soap dish. Berus gigi. A toothbrush. Ubat gigi. Toothpaste. Pemegang berus gigi. A toothbrush holder. Cawan berus gigi. A toothbrush cup. Shampoo. Shampoo. Perapi rambut. Conditioner. Sabun badan.
Body wash. Spend mandi. A bath sponge. Pengering rambut. A hair dryer. Tuala tangan. Sabun tangan. Cawan berus gigi. Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.